Ini Cil. Cil. Assalamualaikum. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh keluarga besar dari calon pengantin pria, keluarga besar dari sarjana hukum yang merupakan Kurang ajar lu. Gua nggak bayar lu. Ah, berapa kali teriak. Ini ada apa lu rame-rame masuk ke tempat juragan gua? Nggak tahu sih lagi ada acara. Tes tes tes. Keren nih. Aneh. Baik. Lu dulu dong. Ah, bang, juragan gue bilang tradisi dimakan zaman, Terus. budaya asing selalu bangga-banggain. Masuk ke tempat juragan gedung sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf bang bila kata kedatangan ayah nih ame Bapak Bribtu Erpansa kurang enakin di hati saudara semua. Sebelumnya bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bapak Bribtu Erpansa bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Wah, bang, kalau kata juragan gue, kalau soal maafin soal gampang. Terus? Jauh-jauh ke rawa buaya, tentu jauh ke rawa kemiri. Juragan gue pengen tahu, gue pengen tanya, maksud Bang Erpan datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Ya, lu mau ngapain nyari kontrakan? Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih datang ame Bang Erpansa udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Wah, jadi Bang Erpan namanya nyababnya tujuan. Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya Bang Erpansa berlari-lari. Ya. Kalau bukan lantaran Pak Oktavia kakek bakal nanti Bang Erpan datang kemari. Lantaran siapa? Oh, panjang banget nih. Gue bingung namanya. Gue sebutin dong, bego. Kenapa jadi nunjuk-nunjuk aja? Asti Oktavia SPD. SPD apaan? Sarjana Panduan Dukun. Kakek nanya, gue kakek tahu. Kecuali gue kuliah. Oh, pasti dukun dong, bego. Babanya siapa? Nama bapaknya Bang Erpan. Muhammad Asdi. Bapak Muhammad Hasdi. Oh, anak juragan gue. Jelas? Lu bilang sama Bang Erpan. Kenapa? Kagak salah Bang Erpan di lemari. Terus? Tapi rusak kuncinya. Jadi Kagak salah Bang Erpan datang kemari, tapi saya anak juragan gue yang punya. siapa? Gue lu mau apa lu? Gue, Bang. Pedean lu. Ya, gue. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang kantin. Kalau bicaranya Pak Oktavia udah ada yang punya. Nih kalau Bang Erpan demen siapa yang mau ngalangin? Ngotot Bang Erpan. Cintanya mentok di kampung sini. Di kampung dia nggak ada perawan. Cabe-cabean banyak. Jangan nanya-nanya ya. Lu nanya mulu. Lu lah. Mau ngapain lagi? Dia pengen duduk di pelaminan. Terakhir kali gue bilangin sama lu. Kenapa? Lu kalau lewat jalan Kemayoran, Terus? hati-hati jalannya licin. Jadi? Nih, satu rombongan sampean, lu pilih mati apa batalin? Kagak bakal gue batalin. Lu ngotot. Kalau kagak ngotot kagak dibayar. Tenang kan juga lu nasib, bego. Dia emang mesti ngotot, men. Lu bayaran mikirin. Sebutin. Lu tampar gue, bego. Mau kemana? Biar bisa duduk di pelaminan. Wah, Bang Erpan pengen duduk. Iya. Bang, kalau kata juragan orang Betawi, hujan duduk datengin musiman. Pada bulan Asyura. Nih, kalau Bang pengen duduk pelaminan, lu juragan gue yang pujawara. Hei! Ah, Kenapa hijau ditusuk pelatih lihat perahu lurus jalannya? Udah banyak dago gue kejar mati dia jurus pukulannya. Bah, cukup. Banyak dikit bayaran sama. Tenang, hari ini gede bayarannya. Oh, tradisi orang Betawi. Langkah dua langkah. Ikut pulang lu. Ibu, piringnya bawa dulu Bu, anaknya nyari Bu. Punya tanaman sawi, badan berasnya habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Bang, kalau mau tahu dalam merawa, lu kudu tahu namanya Kali Semanan. Kalau mau tahu namanya Jawara, nih gue sedikit buka permainan. Cukup, kakiku nancep batu. Nah, jago-jagoannya. Gue bang. Ganteng juga nih. Apaan sih lu, Ki? Gue jadi minder nih. Ya iyalah, ketimbangnya serba hitam. Jago hitam manis nih. Manis dari mana? Tadi cewek lagi kabur. Itu balik ke cewek nih, kucing lagi pingsan. Katanya mau kan serem dong. Ya iyalah, gak keturunan setan. Bang, gak jadi setan. Bangga lah daripada kayak dajal. Apa bedanya setan sama dajal? Beda lah. Apa? Setan mirip gue. Kalau dajal mirip mak lu. Emaknya dia bini gue. Gue dajal-dajalan tapi. Kalau mau orang tua sih, kan orang tua ini bukan orang tua gue. Kan mak lu sama mak gue lempo, bro. Gak tahu aja nih, gue di jalan Cengkareng 2 hari hujan-hujanan panas-panasan. Oh nyari ilmu, parkirin mobil. Udah nyari tutup, emang orang hitam tempel ke berantem yuk. Ini ada berabang yang turun tangan. Gue minta yang paling jago jedokin di sini. Gue bang. Gue minta yang paling jago. Kenapa pensil 2B yang turun? Lu minta yang paling jago. Jelas. Ntar pulang ikut gue ke rumah. Oh ada yang jago. Ada no yang jago. Kata gue ayam. Ya tujuan juragan kemarin pengen ngapain? Ya, lu punya mulut gak? Punya. Lu tanya aja sendiri. Sini. Apa? Juragan siapa? ya? Juragan gue. Ngapain gue yang nanya, bego? Kan bayarannya yang gede lu lupain. Sama-sama dibayar lu. Ngomongin bayaran. Yang ngapain juragan lu kemari? Ngata juga kan duduk bangku pelaminan. Oh, jadi juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gue tebang. Di hambal, Kambalnya gue golong. di ubin, Ubinnya gue bobok. Mau di mana lu? di atas tenda. Gue liatin. Ya gue bingung saya di mana. Ya emang. Gue taruh oyo. Di Jakarta tempatnya macet, Iya. lahan kosong di daerah Celincing. Terus? Gue liatin muka juragan lu pucat, pasti dia lagi nahan kencing. Parah lu. Emang bener apa kata lu lahan kosong di daerah Celincing. Ya jelas. Lembaga apa sih ditaruh dalam? Maksudnya? Juragan gue pucat bukan lagi nahan kencing, terus tapi lagi nyiapin tenaga buat tar malam. Kerukut kampung dulu nih. Iya. Ada palmerah di dalam gua. Ya, terus? Aturan takut jadi berani. Lantaran di sini ada bapak gue. Mana bapak lu? Borongan. Dia emang bener apa kata lu kerukut kampung Seruni? Iya. Anak palmerah main di dalam WC. Aturan takut jadi berani. Ya jawara badannya ke orang TBC. Sembarang lu. Ya emang. TBC ada singkatannya. Lah, apa singkatan? Gue baru tahu. Ya ada lah. Kan gue mau tanya sama lu nih. Iya. TBC. Iya. TBC. T-nya apaan? Terlalu manis untuk dilupakan. B-nya? Bolehkah aku memelukmu? C-nya? Cerita kita berdua telah tertulis di ikatan cinta. Gue nama lu geli, Ji. Apa? Gak lu. Udah dari dulu emang kekerasan dah. Kita kepintaran aja di sini. Ngajakin gue main kepintaran. Ya jelas. Apaan kepintaran lu? Lu tahu binatang? Tahu. Tahu kebo? Tahu. Gue mau tanya sama lu. Iya. Ada kebo 6. Hah? Gua tuntun 1, sisa berapa tuh kebo? Bisa 5. Bego. Kebo ada 6, gua tuntun 1. Kebo 6. Iya. Tuntun 1, sisa 5, Pak I. Ya sisa 6 lah. Kok sisa 6? Ya kan yang gua tuntun dia bukan kebo. Udah. Ya. Ya udah. Tahu. Dah ini jangan pakai lama-lama dah. Iya. Emang duit tiga pasang dadu pukul tong-tong kayak termai. Ini hari lu juga pengen dadu kita tonton. Pegangan. Nih. Dua, tiga. Mana yang jagoan lu? Iya lah. Eh buset. Datang-datang main nampar. Gua lama-lama jijik orang. Mobil palsu. Ini palsu. Lalu nih sakit itu. Lalu kenapa topi begitu, peci begitu? Wah, ini zaman tren, zaman now. Lalu terus Wah, ini kok begini? pintar. Kebanyakan pikiran. Aduh. Balik, kasih masuk Bang Ervan. Siapa? Daripada gua masukin lu. Buset, gunting PA. Bagus, bego kayak kucing. Balik. Ya, ngapain gua balik? Kasih masuk. Jangan masuk. Bang Ervan. Bang Erpan. Iya tuh, lihat tuh baca. Tuh, baca lu nih, tuh. Gitu. Oh, Bribtu. Ya, gua Bripta. Eh, bener ya, Bang. Briptu, gua Bripta, bener. Hebat lu. Ya, iya, gue lulusan Akpol. Oh, Tau nggak? Akademi Polisi. Poligami. Wan, gigi gua ngisi bego. Sakit. Berat banget. Di dongo juga, Pe. Apa 919? Enggak dulu gua baru main. Siapa? Bang Ervan, kasih masuk. Lu lulusan Akpol. Iya. Hei, gua Apa? di sini gua lulusan Mabes lu tahu. Oh, markas besar. Mabes, Markas besar. mangga besar lu. Bego. Gua ada polisi lu, tembak lu bego. Wasiat. Eh jangan begitu. Ini. Hormat. Itu bisa. Contoh. Mana? Lah, gua gimana jadi? Apa? Dia tuh ngalang-ngalang rumah gedong di pinggir jalan. Iya. Dia kate tangan buntung parah gua bilang Bang Ervan duduk di pelaminan. Buntungin, Wan. Buntungin. Ya jangan bego. Pantun. Sekarang gua tanya me lu. Aduh, bego. Kan cerita. Hei, gua panggil dari buntung besok. Hei, gua tanya me lu. Jangan nunjuk-nunjuk. Lu jangan main nganter-nganterin aja. Lu tahu kagak artinya nikah? Nikah. Iya. Gua nggak tahu. Terdiri dari 5 suku kata. Iya, gua tahu. N I K H. Iya. Ah, Nah, ini apaan? nilai-nilai dalam keagamaan Islam. I. Ikatan suami istri. K. Ano, I, K apaan? Lu bapak gua PA. Ini gua bukan lulusan noan, mabes. Mampus. Iya, lu harus kuat. Ya. Lah, K apaan? Harmonisan dalam rumah tangga. Ah, Apabila udah berumah tangga nggak boleh berantem ya, Bang. satu lagi H. Aduh, nanya mulu. Nanya mulu apa? Bonyok. Gigi gua di sini tadi. Dipakai di permintaan Ade nanti dah. Gimana? Lah, tuh gimana jadi? Serah. Ya gua tutup. Iya tutup. Baju hitam tempel. Aduh, Lagi bukan opan. PA. Nanti kalau latihan dateng. Kan gua kondangan malam. Gua bilang, baju hitam tempel koyok. Terus? Berantem ya, wah. Udah tua wajar, Wan. Iya, gua kondangan malam. Pakai topeng monyet lu undangin. Lagunya ganti yang lagi ngetren. Apaan? Ada di Ya TikTok, bego. Lu ngapa jadi penggemar TikTok lu? Kayak dendam ya gua. Bodo amat. Oke, gue nih. Ayo. Lu mukul apa gua mukul? Gue yang mukul ya. Cetak. Iya. Nih, buat. Nah, Kacau aja. Gua ini jorok banget sih. Najis gue. gatel ya kumis gue. Dingusuk kena muka gue, bego. Udah gatel kumis gue ya. Bohon kumis. Kain. Gua girang amat tuh. Ayo. Gimana? Nih, buat. Buat. Nih. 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 Ayo. Nih. Ayo. Ayo. Lihat nih. Set. Ayo. Ini jadi kayak panco. Terus, dua. Aduh, tangannya si PA. Lu bego. Malu-malu. Iwan kebawain. Tangga kaget penghulu udah datang loh. Ayo. Ah, ah. Nih, eh, Bas. Nih. nih, nih. Pak. Nih, aduh. Ayo. Nih, Pak tuh. nih. Bes. Ayo. Eh. Nih. Oke. Ayo. Hmm. Buset. Buset. Berapa itu? 6. 10. Sembilan. Berapa? Ada lagi. Jangan sian. Ayo, tak. Ayo. Ayo. Tak. Wah. Ayo PRT terusin. Jatuh dulu, jatuh. Oh, belum jatuh jadi. Wah, bego. Eh, tak. Sakit gue. Bini gua lagi bunting toh. Ya bunting lagi. Aduh, udah dah. Gue bego lu. Kasih masuk lebih baik. Dah, enak bener lu. Ya terus maunya bagaimana ini hari? Pulang, Mang Ogah Edan. pulang begitu aja. Lu ngotot. Bekeras. Dibayar berapa lu? Pego. Jadi jujur dah tuh. Itu bego baru DP tolong. Tadi lu ngasih. Ya terus Lu ngomongin duit mulu sih. Nah jalan-jalan ke tepi rawa makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Lebar-lebar lu. Bekeras. Bener kata lu makan kue satu di bulan Maret terus. Makanya jangan berebutan. Jadi Biar kata badan gue kayak Peter Maret, gue 3 tahun dalam hutan. Ternak monyet. jangan pakai lama-lama. Lah? Karena waktu berharga semenit bagi gue. Hebat lu. Kalau kata orang Amerika bilang, do you not ngetrot-ngetrot? Boeing. Boeing apaan? Boeing. Masuk Inggris bego. Mesti pinter. Ya, sekolah lu. Ya, Wan. Bapak gue lulusan polisi tidur diem-diem. Terus maunya bagaimana ini hari? Nah, gue kalau kata bini gue, Ah, Bang, lu jangan pulang sebelum berantem. kok begitu? Iya. Kalau begitu jangan pakai lame-lame. Beli tes sumbunya hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita bikin siapa yang menang. Bas. Pegangan. Pulang lu. Oke, Terakhir kali pesan buat bini lu apaan? pesan buat bini gue. Kalau bini gue janda kawin sama bapak lu. Tolong. Babe gue bini ada dua bego. Biarin aja. Pulang lu. Jangan begitu tuh, bijinya gede tuh. Nah, kan enak. Hah? Buset, hah? Buset, buset, buset. Hah? Makanya kerok-kerok lu. Gila. Iki, iki. Pasir iki. Udah, ah, bayaran lu gope sih. Bayar gope. Pulang dari sini gue muntah gimana bego? Subro bisa nyanyi. Lah si Ubro nyanyi. Dia goyang-goyang tolol. Ya. Iya lu ya lu. Hah? Bas, hah, bas, satu, satu. Ah, asin banget kamu. Baju. Karena Mas Alira. Pulang lu. Es. Hah. Hah. Ada polisi dah. Tangkap lu bego. Masukin polisi. Dibuang. Lu taruh juga tolol. Lu sama ditangkap. Kalau gua bohongan. Ini. Ah. Bas. Bas. Aduh. Mantul. Mantul. Nah, ini masih ada gue. Yang mana lagi jago-jagoannya? Gue Lu bilang nama juragan lu lebih baik juragan lu balik. pantang baik sebelum juragan duduk di bangku pelaminan. Oh, jadi lu mau berkeras. Berkeras. Kalau kata Bang Iwan Fals jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya cuma belati. Ini hari dua jago pengen diadu. Kita buktiin siapa yang bakal mati. Nih. Majuan yuk. Lu jatuhnya pelan-pelan sih. Kenceng gue jatuhnya. Bangunin. Dibayar pendengaran makanya. Apaan? Gimana ya, apa ada saat kedua aja? Bang, tiap kali nama mati abang kudu sholatin. Jangan lupa abang kirimin doa. Tadi berantem syarat pertama dia penuhin, tapi masih syaratan kedua. Sebutin bang saat kedua aja bang. Bang, kalau kata juragan gua ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan pengen punya menantu cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Saat kedua saat salat akhirat. Ah, iya dong. Eh Pak Ustadz. Jangan nangis lu. Assalamualaikum ya Nabil kiram Jinna jami'an li hurmati hadza fil majlisi uqdatun nikah فاقبلوا بكرم وسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. Gimana bang?